Isai bung 28. Mallam Israel gam vauhilhna. Ephraimte zukham hatte kisaktheihna lallukhu tung leh a kilawmna uh thupi pak vul lel laitak, uain thazoh a omte phaizang hausatak lutang tunga omte a tung uh a gik hi. Ngaiin, Toupan mi hat thilhihtheitak a nei a, aman a gial thupitak, kephuakphuak, thuipi thilhih selem lum bang leh tuipi lian thupi let zuazua bang maiin lei ah a pai ek ding. Ephraimte zukham hatte kisaktheihna lallukhu lah sikdenin a om dinga, a kilawmna uh thupi pak vul laitak phaizang hausatak lutang tunga om nipi maa theipi min masapen a en miin a muh a, a khut a a om tak a, a nek khit sek bang ahi ding hi. Huai ni chiangin sepaihte Toupa tuh thupina lallukhu leh kilawmna lukhute a mi khosuak sunte adingin ahi ding. Vaihawm dia tu adingin vaihawmna khate kulh kongkhak bul a hon sualte nangkik mite adingin hatna ahi ding. Isai leh Juda zawlnei zukhamte. Himahleh huaite leng uain ziakin a kipekpek ua, zu ziakin a hoihoi ua, siampute leh zawlneite leng zu ziakin a kipekpek ua, uain valh khitin a om ua, zu ziakin a hoihoi ua, kilakna thute ah a kipekpek ua, vaihawmna thu ah a hoihoi uhi. Mun siang mahmah omlou khopin dohkan tengteng ah luak leh thil ninin a dim hi. Aman theihna lam a kua ahia a sinsak ding, thukhah leng aman kua ahia a theihsak sin lai tei. Nawi nek tawptungte leh nawi neksak nawnlouhte ahi ding uam? Thuhilhna tunga thuhilhna, thuhilhna tunga thuhilhna chian touh, dan tunga dan, dan tunga dan chian touh. Huai ah tawmchik, huai ah tawmchik chih ngen ta ahih ziakin, ahi, muk lamdang pumi zangin pautuamin hiai mite kiangah thu a gen zota ding. Hiai lai ah, hiai lah khawlna ahi a, a tawlte khawlsak un, hiai lah kihihhalhna ahi, a chimte himahleh amau a ngaikhe nuam kei ua, huaiziakin a pai ua, a thal a puk ua, a tap gawp ua, a kitap gawp ua, thang a awk ua, mat a a om theihna ding un, Toupa thu amaute adingin thuzohna thu tunga thuzohna thu chian touh, thuzohna thu tunga thuzohna thu chian touh, dan tunga dan chian touh, dan tunga dan chian touh, hiai ah tawmchik, huai ah tawmchik chih ngen ahi mai ding hi. Zion a suangphum. Huaiziakin mi muhsit hatte aw, hiai mite Jerusalem a omte vaihawmsakte aw, Toupa thu za un, sihna om thu i khung ta a, i khung ta, Sheol ah thu i kichiam ta, vuakna tuilian a luansuak hun chiangin leipha in zaw a luang kei ding. Zuau thute i kihumbitna dingin i zang ua, zuau nuai ah lah i buta ngal ua, na chih ziak un. Huaiziakin Toupa Pathian in hichiin a chi ding: Ngaiin, suang ettelsa a kil a suang manphatak phumkip mahmah Zion ah suang phum dingin ka lem hi. A gingta mi zaw a kin kei ding, vaihawmna diktat a tansakna khau dingin ka zang ding a, diktatna lah a ulum khai dingin ka zang ding a, gial in kihumbitna zuau thute a phiat mang vek ding a, tuite lah a pukna a tum ding, huan sihna toh na thukhun uh a kiphel ding a, Sheol toh na chiam uh leng a kipiching kei ding. Vuakna tuilian a luansuak hun chiangin, huai hun chiangin sikdenin a om ding uhi. A luan suak peuhmah chiangin nou a hon la zel dia, zingsang teng sun leh zanin a luang suak ding a, thukhah omdan theihsiam lah thil mulkimhuai ngen ahi ding, chiin lupna lah khekhuanna dingin a tom lawzen a, puanthuah lah lukhuhna dingin a neu lua hi. A nasep lamdang a sep theihna ding leh a thilhih lamdang a zuau theihna dingin Toupa Perazim tang a a thou bangin a thou sin ngala, Gibeon phaizang a a heh bangin a heh sin hi. Huchiin mi muhsit chingte hi nawn kei un, huchilouin zaw na kolbutte uh muanhuai takin a bawl kha ding uh. Tawpna tung ngei ding a seh leitung pumpi tunga a tunsak ding Toupa sepaihte Toupa akipanin ka za hi. Pathian pilna. Bildoh unla, ka aw za un, ngaikhia unla, ka thugen za un. Leilet miin chi theh dingin let taktak louin a let ngei ahia? A lei khalte tatlak louin a khenkhamin a hihzan ngei ahia? A tunga toh tam khitin mohurite a thehdalh kei ahia? Zirate leng a theh kei ahia? Buhte a vuaiin huit buhte leng a mun sehsa ah, vaibuhte leng a nawlzul ah a tusak kei ahia? A Pathian in lah amah diktat in a thuzohin a sinsak ngala, mohuri lah buhchilna khawlin a chil ngeingei kei ua, zira tungah leng kangtalai khe a tuksak ngal kei uh. Mohuri zaw chiangin a khen ua, zira leng khetbukin a khen zaw sek uhi. Tanghou bawlna buh gawizanin a om a, aman tangtawnin a vaw kei dinga, a kangtalai khe leh a sakolten dalhsak mahleh a gawizan sak ngei kei hi. Huaite leng sepaihte Toupa lemtheihna a mi lamdang mahmah leh pilna a mi hoih mahmah akipan a pawt ahi.